Ministériu Públiku husu Tribunál atu aplika pena prizaun tinan 2 no suspende tinan 3 ba arguidu ho inisiál AMS, ne'ebé alegadamente falsifika kartaun evidénsia ho asinatura eis-diretór Diresaun Nasionál Empregu Exteriór, SEFOPE. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Segunda ne'e kontinua realiza julgamentu ba kazu falsifikasaun dokumentu ne'ebé pratika husi arguida ho inisiál AMS, hodi haruka joven sira hatama osan husi dolar 300 to'o dolar 600 atu bá servisu iha Austrália, ne'ebé akontese iha tinan 2021. Molok ba alegasaun, tribunál rona uluk depoimentu husi Sasin Filomeno Soares, ne'ebé iha momentu ne'ebá hanesan Diretór Diresaun Nasionál Empregu Exteriór, SEFOPE, no Sasin rejeita asinatura ne'ebé arguida lori hodi bosok joven sira. Hafoin rona tiha Sasin, tribunál kontinua kedas ba alegasaun ne'ebé Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena prizaun tinan 2 no suspende ba tinan 3. Enkuantu defeza husu tribunál atu tetu didi'ak molok foti desizaun, tanba arguida ho inisiativa devolve ona vítima sira-nia osan, ho nune'e parte defeza husu ba tribunál atu altera krime burla agravadu ba burla simples. Hafoin rona parte hotu, tribunál marka fali ba loron 17 fulan Fevereiru tinan 2026, hodi rona desizaun. Antes ne'e lezadu na'in-haat hatete ona ba tribunál katak arguida konsege devolve fali lezadu na'in-haat nia osan, maibé iha lezadu Amorinho de Oliveira nia osan dolar 400, to'o agora arguida seidauk devolve. Lezadu sira mós hatete katak husi arguida nia aktu ne'e, la'ós sira na'in-lima de'it mak sai vítima, maibé iha mós vítima sira seluk. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.